aga igatahes teda täna ei ole. Eks Indrek Koser tahab ka näha, kuidas noored mehed hakkama saavad. Nii et tõepoolest, praegu meie kaamerad püüavad natuke paremini kinni seda vihma. Ja Lipin, Lipin lööb. Ja Lipin lööb ja lõpuks siis Ülle Pehterile. Ka natukene siin kukuvad ja siit on võimalik tulla. Koskor. Koskor saab söödu ja kas võtab sealt ette ka. Nüüd läheb löögile. Ja tuleb ja tuleb esimene ära. Ja tuleb sealt 1-0. Marek Černjavski on jaal sellel palli esimesena ja tasub lüüa. Koskor on sellise näoga, et noh, mis siis ikka pidigi tulema, aga Černjavski seal saab nurgalipuga natukene tantsu teha ja väga tasajad argu lähevad Tammeka mehed seda väravat tähistama, nagu igapäevane ole. Suurest armastusest, kui siin on võimalus ka Kavajevil ja sealt oskab ka Kavajev 2 meetri pealt üle lüüa selle palli. Arvata, et me teile üheski olukorras midagi lihtsalt anname. Kavajev lööb ja Kavajev lööb ära. Kavajev lööb sealt ära ja ei pidanud Tartu vastu. Jevgeni Kavajev, 4. mängu järjest Kavajevil jalg valge, nii et see mees hakkab jälle vaikselt ikka hoogu minema Eestis. Tasajad argu tuleb, aga väga õigel hetkel Sillamäe jaoks tuleb Kavajevilt siit. 1-1. Selline kiire jookse löö mäng on. Olko västi, aga Kavajevile jääb see palju jalakülge pidama. Kavajev ei suuda löögile mängida ennast 3 kaitsevahelt kauglöök, aga Aida Ara madal terav pomm. Esimesest poolest ainuke mees, kellel kollane kaart all, nii et seetõttu tal raskem natukene ja nüüd on seal võimalus ja seal on 2-1. Ja nii lihtsalt see tuleb. Jälle on see Anderson, kes seal hätta jääb ja jälle on see Kavajev, kes ära lööb. Ja seal ei olnud taas nüüd Pehteril mitte midagi teha. Jälle märkpall ja tõepoolest võib Aidara tõsta selle mehe taeva poole kõrgemale sellepärast, et... Aga nüüd Liipin palli taga on ja trafikassi see pall sisse lendab. Ja tuleb hea peale lööka. Võit ära ja siis tulevad need paided ja pärnud. Kavajevile läbi sööt ja Kavajev murrab ennast mööda sealt ja Kavajev lööb ja lööb ära 3. Nii lihtsalt taas ja Andersonist läks mööda nagu postist selles olukorras ja raisanud on palju, aga löödud on ka palju ja tundub, et enda peale kuri ka natuke, et siin nii palju käest lasi neid võimalusi, aga 3. Lööb ära ja müüts maha ja Jevgeni Kavajev näitab klassi taas täna. Natukene pilt ära kadunud, siis oli, kui siit on võimalus ja Černjavski saab lüüa ja kas jõuab seal Paur esimesena? Ei, Starod Urtsev. Keha seal mängida, siis Anderson saab hetkel hakkama teise kenasti. Ai, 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 ja see on halb koht ja siit tuleb kindel punane kaart. Punane kaart, siin ei ole küsimus ka ja ei ole ka väga kahelda, kes selle võtab. Siben olema. Ees otsas mina võiks rohkem lüüa ja siit ka Kavajev tahab ka. Läheb ja lööb ja lööb ja lööb kindlalt ja lööb hästi ja lööb 4. 83 ja Jevgeni Kavajev ja nüüd ei ole küsimus, kes on väravalööjate tabelis esimene mees. See sama mees, Jevgeni Kavajev. Nüüd sai natukene lihtsama mehe ka endale siia kukkile, kui ühe varava peale endas Liipin korralikult talle. Väga hea, las teeb. Sellega on hea võimalus ennast... Oi, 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 oi! ...mängida kui Papoonov. Papoonov kaugelt ja 5. See oli purakas ja see oli hea purakas ja siit me näeme sellist topi väravat jälle. Ja see läheb jälle meil sinna väravate topi ja Papoonovil on hooks ees tõesti. 6 tükki Maardule, siit nüüd 6 ei tule ja tehakse väike improviseeritud külakuhi ka selle ära. Kapper üritab nüüd näidata seda, et võiks ka järgmiseks mänguks platsile saada ja siit tuleb Tammeka üle nurgalöök, aga ei lase Kulikov seda mängu panna, vaid vilistab...